Assalamualaikum. Apa kabar dun sanak sadonyo? Kadang hidup tidak selalu mudah, tapi jangan putui asa. Mari kita rasakan. Kumpu ayo sama kawan di dalam hati dan taibo jauh dan tabuah dadi haragoi kok hidup jadi gunjangan dun sana malengah sajo ibu den caliak mande manangi apo kadayo sayop dan sentiang tabang nak tinggi oh Tuhan tolong hapuskan ayam atau
Hoi mandeu Tuhan takkan sia-sia. Hoi manden sayangi, dengarkanlah ratok hati untuk isuak sanan laikat tiba. Untuk isuak sanan laikat tiba. Tarimo kasih dan sana mande jangan manangilai untuang isuak sanang lai katibo.